Oke guys, balik lagi sama kita tukang mukbang. Jadi kita pengen mukbang hari ini, tapi satu lagi cuci tangan kita. Oke, jadi kita mulai dari sekarang ya. Tapi tunggu dulu. Jangan lupa subscribe, like, dan share biar kami makin semangat. Ayo. Ini kemana? Cuma doang nih. Kamu nangisnya.
Hmm. Kan aku bukan orang Eropa. Ini mau dikasih. Putus saja. Baru udah makan nakal itu apa? Mana tadi cuma kesini? Oh ini guys. Ternyata ini keras banget. Guys. Nah, sekarang itu kerasannya. Sekarang dulu guys. Sebentar. Nah kan cuma hilang lagi. Cuma hilang lagi. Dul. Mana? Tidak sebelum tiga. Hohoho, seperti itulah situasi mukbang kali ini guys. Kalau kalian suka, like, subscribe, dan komen ya. Kita mukbang apa lagi? Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye bye.